Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҭҵааратә семестр даҽа аамҭак ахь ииагоуп. Уи зыдҳәалоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ауп. Уажәазы ауадақәа рырхиара иаҿуп. Ауниверситет аҭҵааратә семестр жәабран 12 рҟынтәи жәабран 22-ахьы иахыргеит. Аудиториақәеи алабораториақәеи адеканатқәеи ҿыц ирыҩнадыргыло амаҭәарқәеи амыругақәеи рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз иахҟьаны ианаамҭаз рырхиара залыршамхеит. Уажәы урҭ зегьы реизгаразы аекономикатә факультет аҟны аусурақәа цоит. Араҟа еизганы анаҩс еихагылацыԥхьаӡа ауадақәа ирыҩнадыргылоит. Абра аизгара ҳаҿуп, абри иаҭахқәоу, ну, амебель урысшәала иуҳәозар, абра амебель иаҭаху аудиториақәа рҿы абри аҵара ахәыҷқәа ихырҵо, нас дара арҵаҩцәа адырра хрырҭогьы, идырхтәугьы зегьы абра аизгара ҳаҿуп. Ирацәахеит, даара ирацәахеит азыҳәаны, ҳара аректорат аҳәара ҟаҳҵеит, 10 мш ҳарҭаразы, 10 мш рыла абри зегьы абра ижәбо, нас ихахәҭоу аҭыԥқәа рҿы иқәҳҵаразы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит 2015-2017 шықәсазтәи акомплекстә план инақәыршәаны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раамышьҭахь арҵаратә процесс иаҵанакуа амаҭәахәқәа реизгара аамҭас изыԥҵәан 2018 шықәса инадыркны. Аргылареи анхамҩатә усқәеи рзы апроректор Анзор Кәыртуа излеиҳәаз ала, амаҭәахәқәа ирықәхарџьын 25 миллион мааҭ. Аусурақәа хыркәшахоит 10 мш рыҩныҵҟа. Ауниверситет анапхгара ргәы иҭоуп асеместр анҵәамҭазы иагрыжьыз аҵаратә мшқәа ацырҵарц. Убри инамаданы, ҳәарада, аԥхынтәи асессиагьы наскьагахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.